Бестауты Анастасия, дӕ бон хорз, Эмма. Радзур ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Райгуырдтӕн ам нӕхимӕ Хуссар Ирыстоны Чъребайы. Райдиан скъолайы ахуыр кодтон, дуадӕсӕм астӕуккаг скъолайы. Стӕй уый фӕстӕ мӕ мад уыди фалӕрдыгон ӕмӕ уырдӕм ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Уым фӕдӕн астӕуккаг скъола. Мӕ бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, цӕмӕй сахуыр кӕнон актерон дӕсниадыл. Имма цӕмӕн дӕ сфӕндыд актеры суӕвын? Тынг цымыдисон фарста у. Мӕнӕн мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ цыма мын гыццыл мурӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ мӕхи куы райдыдтон ӕмбарын, уӕдӕй фӕстӕмӕ мын уыди афтӕ Хуыцауӕй лӕвӕрд нӕ зонун, куыд ӕй схонун. Хъуамӕ суыдаин нӕмӕнгӕй актриса. Уый тыххӕй мӕ ӕз хъомыл кодтон творческий семьяйы. Мӕ фыд у Хаситы Вильгельм, адӕмон артист, ӕмӕ хъомыл кодтон кулисаты. Иу спектакль, мӕнӕ мӕхи бамбӕрстон, уымӕй фӕстӕмӕ мын иу спектакль дӕр нӕ ирвӕзти. Мӕ фыд-иу мӕ уозгӕ дӕр нал кодта. Ма-иу йӕ фӕстӕ кодтон, мӕхи зӕххытыл дӕр фӕхостон, окӕмӕ, зӕгъгӕ, театрмӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй ма ахӕм спектакльтӕ уыди, мӕ-иу актертӕн сӕ тексттӕ иууылдӕр зыдтон. Ма-иу ӕз залы бадтӕн кӕнӕ кулисаты гыццыл мурӕй. Ӕмӕ-иу сӕ уыдон куыд дзырдтой, ӕз дӕр-иу сӕ фӕстӕ зыдтон. Уымӕ гӕсгӕ ӕз ӕй иу хатт ма зӕгъон, мӕхи куы бамбӕрстон, уӕдӕй фӕстӕмӕ зыдтон, кӕй хъуамӕ уон актрисӕ. Мӕ фыды тынг нӕ фӕндыди, уый дӕр ма уын зӕгъон. Мӕ фыды тынг нӕ фӕндыди, цӕмӕй ууыл хъуыды дӕр кӕнон, фӕлӕ мӕ мад та ме вварс уыди. Афтӕ рауади мӕ хам ардӕм ӕрцыдысты, хам уыди набор. Ӕмӕ джы куыддӕр бахъуызыдтӕн, мӕ фыд йӕхӕдӕг жюрийы фалӕрдыгӕттӕ ӕрцыдысты чидӕртӕ ма мӕ кодта, йӕ зонгӕ дӕр нӕ кодта. Афтӕмӕй стӕр баснятӕ, цыдӕртӕ басӕттӕ кодтон. Ну, мӕ мады ныфс мӕ уыди. Ӕмӕ афтӕтӕй бахаудтӕн. Стыр бузныг Хуыцауӕн. Радзур ма нын дӕ студенты бонтӕ исты цау, кӕцы нӕ ферох кӕндзынӕ никуы. Студентон рӕстӕг у тынг цымыдисон ӕмӕ тынг хъаззаг, мӕнмӕ гӕсгӕ. Тынг бирӕ худӕджы хабӕрттӕ-иу ныл ӕрцыди. Ноджы, ӕвӕццӕгӕн, мах актерон дӕсниадыл ахуыр кодтам ӕмӕ бынтон хъаззаг уыдыстӕм нӕ курс. Нӕ курс дӕр ма нӕ немӕ кӕсы курсытӕ уыди, фӕлӕ ӕрдыгон студиотӕ дӕр уыдон дӕр. Мӕ уыди ахӕм, уый никуы ферох кӕнджынӕн, дыккаг курсы нын уыди самостоятельный отрывок афтӕ загътой. Ӕмӕ хъуамӕ систой пьесӕйӕ цыдӕр скъуыддзаг, ӕмӕ мӕнӕ сӕхӕдӕг студенттӕ хъуамӕ сарӕзтаиккой, сӕвӕрдтаиккой спектакль, нӕ фӕлӕ йе скъуыддзаг. Ныр мӕнӕн ме мкурсонтӕ дыууӕйӕ сӕ нӕмттӕ сын нӕ зондджынӕн сӕхӕдӕгӕй куы феной, уӕд ӕй бамбардзысты. Мӕ иуылдӕр ӕй зонут Ромео Джульетто, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕдӕй кӕсгӕ иууылдӕр нӕ уӕддӕр ӕй уынгӕ ис кино, афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ мӕнӕ куы ис ахӕм фыццаг Ромео банызта марг, фӕлӕ стӕй уӕдмӕ Джульетто дӕр банызта, мӕ уӕдмӕ Ромео раудгоси фӕстӕмӕ, афтӕ зӕгъӕм. Хӕусы скъуыддзаг систуй. Ныр чызг хуыссы табӕты, ӕмӕ Ромеойы чи хъазыди, ме мкурсон, уый йӕ ныхӕстӕ кӕронмӕ нӕ сахуыр кодта. Мӕ уыди тынг тыхст. Мӕ экзамен. Ӕмӕ хомӕн Афтӕ, уӕддӕр мӕм ды хуысгӕ кӕныс, мӕ дон дын хом дӕ уӕлӕ тетрод сывӕрджа, мӕ дон зритель мӕнӕ зынджини. Мӕ дон ӕй уырдыгей кӕсджынӕн. Ӕрсӕвы кӕсы, кӕсы, сыдӕртӕ кӕсы мӕ. Офтӕ рсыди мӕ фесты фыстытӕ. Ныр хъумӕ рофӕлдохуй. Тетрод сӕмӕй дорддӕр оссӕуа. Мӕ ӕмхай Ромеойы чи хъазыди лӕппу, уый ӕм бынмӕ ржуры. Мах къулисаты лӕууӕм мӕ кӕсӕм ашы хабармӕ. Йӕ дӕр зонӕм, нӕ зоны йӕ текст. Мӕ та йӕм ӕржуры бынмӕ чызгмӕ. Афӕлдохӕй, сусӕгӕй. Ой, ой, хуыссы. Афӕлдохӕй дын зӕгъын, мӕ афтӕ тынг сусӕгӕй нӕй куыддӕрты мӕсты кӕнын. Ох, худӕгӕй мӕлӕм. Чызгӕн йӕ бон нал уыди, баморсыгътӕн. Иу хъӕр ныккодта, фесхъиудта хӕрдмӕ мовтӕ. Мордтӕн, морд! Ох, худӕджы хабар уыди. Ӕмӕ экзамен чи истой, уыдон дӕр худӕгӕй омордысты, ӕмӕ сын хорз нысӕнттӕ нывӕрдтой, уӕддӕр хӕумӕ гӕсгӕ дӕр. Охӕм, ма бирӕ, бирӕ-иу уыди, охӕм хабӕрттӕ, тынг бирӕ. Цыкарайы фӕстӕмӕ дӕ сценӕйы. Афтӕ зӕгъун, профессионалон сценӕйы ку нӕма кӕнын, фӕлӕ сценӕмӕ рохстӕн гыццылӕй скъолайы-иу мӕнӕ театралон цыдӕр постановкӕтӕ-иу нын уыдис, заргӕ дӕр кодтон, хорты, куыддӕртӕ, цыдӕртӕ. Фӕлӕ профессионалон сценӕмӕ рахызтӕн ӕз ахуырмӕ, мӕнӕ экзаментӕ, госэкзаментӕ хъуамӕ радтаиккам, афтӕмӕй мӕ аскъӕфтой. Ӕмӕ бинонты хъуыддӕгты уыдтӕн, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ экзаментӕ сыздавод кодтон, мӕ диплом райстон, фӕлӕ виппайды нал рахызтӕн кусынмӕ. Ӕмӕ афтӕ ӕндӕр цыдӕр куыстытӕ, ис ма мын актерон дӕсниады образование. Иу афтӕ цыдӕртӕ мӕ бон усы хаххыл иу куыстытӕ кодтон, фӕлӕ куы рцыдтӕн ардӕм 15 азы бӕрцы, уымӕн тагъд 15 азы, мӕнӕ нӕхи мӕ уарзон театры кусын абоны онг. Цхуырбаты Виктория, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ актерон дӕсныйад цӕмӕй цымыдисон у? Ӕз мӕ професси афтӕ уарзын, мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уымӕй цымыдисдӕр, мӕ уымӕй хуыздӕр, мӕ уымӕй диссагдӕр професси нӕй. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ цӕмӕй сымах бамбарат, гыццыл мӕ банкъарат, уый мӕнӕ, зӕгъӕм, мӕнӕн роль куы раттынч, уӕд у тынг цымыдис кусыныл куы райдайӕм, уӕд мӕнӕн мӕ хъайтар чи вӕййы, то есть героиня, уый хъуамӕ дӕхӕдӕг ын агурай йӕ миддунейы хъуамӕ раргом кӕнай образ, то есть мӕнӕ фӕлгонц. Ӕмӕ хӕусы рӕстӕг мӕнмӕ кӕсы тынг цымыдис. Актер куы фӕагуры, херын та мӕн ахӕм ахорӕнтӕ джыбо кӕнон, ин та мӕнӕ афтӕ. Тынг цымыдисон професси у мӕнмӕ гӕсгӕ. Дӕ иуыл уарзондӕр роль кӕнудта фӕлгонц? Мӕнӕн цыдӕриддӕр рольтӕ ӕмӕ фӕлгонцтӕ, уыдоны иууылдӕр афтӕ уарзын. Уый тыххӕй мӕ уыдоныл сӕмбӕлдӕуы тынг уӕззау куыст. Сымах театрмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕут, спектакльтӕм кӕсут. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг бакастӕй афтӕ куы кӕсай зрительный залӕй, уӕд афтӕ ӕнхъӕлӕн байдауынц. Мӕ чысыл зынӕй рахызтысты, стӕр кӕд комеди у, уӕд ахъазыдысты, ахудын кодтой, куыддӕр хъӕлдзӕгӕй. Фӕлӕ бынтон афтӕ нӕу. Тынг бирӕ куыст вӕййы, цӕмӕй дӕ фӕлгонц хорз саразай ӕмӕ дын рауайа ӕмӕ ӕппӕтӕй спектакль хорз уайы, цӕмӕй зрители зӕрдӕмӕ ссӕуай, уый тынг зын куыст у. Эмма, ӕввахсдӕр дын цы жанр у? Ныртӕккӕ абоны бонмӕ гӕсгӕ фылдӕр хъазын комедиты. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕцы актер дӕр мемӕ сразу уыджын актер хъуамӕ алкӕм дӕр йӕхи фӕлвара. Уый бынтон актеры аразгӕ дӕр нӕу, уый режиссерӕй дӕр у. Режиссер дын куы нӕ радта роль, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ фидарӕй зӕгъын ӕй мӕ бон нӕу. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн комеди. Алло! Ох, Алло, Кабу! Алло! Каб! Кабу! Алло, алло! Алло! Ӕцӕг ты фестӕн! Мӕ боцъоджын кӕфбындар файнуст мӕ хӕдзары раз цы кусыс? Алло, Табу, гыццыл ма мӕм фӕлӕуу. Мӕнӕ ма хордӕм рауад. Мӕ хӕдзар, цы кӕныс? Ӕз? Цы кӕныс? Ӕз? Дӕхи взӕр хатыс? Но? Тагъд хъусмӕ дын адзурон. Цы кодтон? Цӕмӕ фӕлурстӕ? Цӕгӕла! Цы кӕныс? Райсом дӕ бадзӕбӕх кодта. Цы кӕныс? Тынг фӕлурстӕ. Дӕхи та ныттастай. Зӕгъын, кӕд йӕ хъуыддаджы хаудта, мӕ мӕлгӕ кӕныс. Ацу, ласкӕфа у! Ха! Ныттастон ӕмӕ цы? Хауд. Мӕнӕ ды уӕртӕ цӕугӕдоны дӕ гӕбӕрзӕвӕттӕ кирпичы сӕрӕй куы хофтон, уӕд ӕз мӕ дыууӕ хъуыды безопасӕй сдастон, дӕ уд ӕрцыди! Хъус-ма, Боцъо! Бахатыр кӕн. Лопъо. Ног дастӕй та ног надымӕ бахауай, уый мын нӕ уырны. Мӕнӕ та мӕ куыд къуыхы, мӕнӕ! Цы кӕныс? Дӕу тыххӕй ахӕстоны хъомӕ сбадон. Цы дӕ хъӕуы мӕнӕй? Йӕ тылны тоно! Алы лыстӕг хӕлӕмӕлӕты бӕсты бӕстон ерыс ауадзӕм хыл кӕнын. Дыууӕ хылгӕнӕгӕй удыгасы баззайыны бар уыдзӕнис ӕрмӕстдӕр сӕ иуӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Чи фӕуӕлахиз уымӕн даргъ сатӕгсау пӕнджы дубликъа мӕнмӕ. Разы стут? Ӕз разы нӕ дӕн. Мӕн хъӕуы писецовы шуба. Цай, цай, хорз, уыдзӕнис ты. Разы Ӕз разы дӕн. Уӕд ӕз дӕр разы дӕн. Уӕдӕ райдыдтон. На, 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 фӕлӕуу, фӕлӕуу, фӕлӕуу. Уӕдӕ ма цу. Фалдӕр ма хъус, чысыл, фалдӕр ма хъус. Чысыл фӕлӕуу. Ныртӕккӕ ды цы кӕндзынӕ зоныс? Лыстӕг бирӕгӕтӕ дӕ кӕндзынӕ. Дӕ хъуынджын сӕр, дӕ къултыл дӕ Афтӕ ма хӕс. Ӕркӕс лӕмбынӕг, хӕс-ма. Айсӕс, ӕфсӕст. Хӕриуӕгӕрдӕн. Уый мӕхимӕ уарз. Цӕй, нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм. Бацӕттӕ кӕнӕм. Таугазты Кристинӕ, Эммӕ цы хуызӕнӕй уыныс театры сомбон? Мӕ театрӕн мӕ фӕнды мӕнӕй аразгӕ куы уаид ппӕты, уӕд ын уынын цӕмӕй нӕ ӕппӕт дунейы базоной, куыд иууыл тыхджындӕр театр, труппа. Махмӕ тынг хорз, тынг курдиатджын актертӕ сты иууылдӕр. Ӕмӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй сын уа фылдӕр ӕрхонгӕ хорз режиссертӕ, цӕмӕй вӕрӕм хорз спектакльтӕ, цӕмӕй уӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, нӕ зрители зӕрдӕмӕ цӕуой ӕмӕ ма нӕ Ӕрмӕст Иристони нӕ ӕма Уӕрӕсей нӕ, фалӕ ма нӕ фӕсарӕнти дӕр куд базонуй. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Хъуылымбегты Алана. Зӕгъ мӕнӕн, ныртӕккӕ исты спектаклы хайад исыс? Астӕккӕ репертуары шал спектакль, уый мӕ бон бӕлвырд зӕгъын нӕу. Нӕ санымадтон росзӕгъгӕ. Фӕлӕ джы авд азты дӕн астӕккӕ. Ӕмӕ мӕнӕ тагъд рӕстӕджы нӕ зрители зӕрдӕ Хуыцауы фӕндӕй ӕмӕ нӕ режиссеры мӕ гӕсгӕ дӕр хъуамӕ рацӕуа ног комеди «Мӕ усы мад», то есть моя теща. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа зӕрдӕмӕзӕугӕ, уый дӕр та Хуыцауы фӕндӕй. Ӕмӕ махӕй дӕр аразгӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мах куыд бакусӕм, уымӕй бирӕ аразгӕ. Пьесӕтӕ вӕййы, мӕ сӕ алкӕцы режиссер йӕхирдыгонау вӕры. Алкӕцы актер дӕр йӕхирдыгонау ахъазджын. Фӕлӕ мӕ уырны фидарӕй, кӕй рауайди мӕ фӕлгонц. Ныры ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ныры ӕхсӕнады мӕ зӕрдӕмӕ бынтон афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕвздӕртӕ хъӕстытӕ кӕнын ӕз афтӕтӕ нӕ уарзын, фӕлӕ мӕн фӕндид, цӕмӕй нӕ гыццыл Ирыстоны фыццаджыдӕр уа кӕрӕдзи ӕмбарындзинад, кӕрӕдзийӕн цӕстуарзондзинад. Уыдӕттӕджы куы вӕййы, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр уыди хорз. Алцыдӕр нӕм хорз у. Фӕлӕ уыдон куы вӕййы иудзинад, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн нӕ сӕст хорздзинад уарза, цӕмӕй нӕ кӕрӕдзи ӕнгомдӕр уӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр уыди тынг хорз нӕ гыццыл Ирыстоны. Ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй фылдӕр цы уарзыс? Зыкка. Мӕ нана-иу зыкка Рустамӕй хафта, куы сивӕзта. Уӕд-иу, ӕвӕццӕгӕн, асинтӕ сӕвӕрын хъуыдис ӕмӕ йӕ уым уӕлӕмӕ сӕрыйонгдӕрӕй аивӕзтаид. Ӕндӕр ӕрымысын. Стӕй нӕуи дӕр ма арызта бирӕ ахӕм хӕринӕгтӕ, кӕстӕ ныр мах нӕ фӕкӕнӕм, фӕлӕ сӕ тынг хъуыды кӕнын. Стӕр зӕгътунтӕ алыхуызӕн пысыра, сыдӕртӕ ӕмӕ мӕм ахӕм адджын кастысты. Херын зойынч, фӕлӕ сӕ хъуыды дӕр ничи кӕны. Сым зӕгътунтӕ ӕмӕ сыдӕр диссӕгтӕ, в общем, бирӕ сты. Фӕлӕ зыкка уарзын, сыфтытӕ дӕр уарзын, фӕлӕ афтӕ тынг нӕ, зыкка куыд уарзын. Дӕхӕдӕг та цы цӕттӕ кӕныс? Мӕхӕдӕг алцыдӕр. Искуы ахӕм рӕстӕг уыди, ӕвӕццӕгӕн мӕхимӕ дӕр бохунджы ӕрбассыд-иу. Махӕн нӕ бинонтӕ тынг уазӕгуарзон сты. Уарзын цӕттӕ кӕнын, уарзын. Куы нӕ уарзой, уӕддӕр мын ис хъӕбултӕ, ис мын мӕ хистӕр чызгӕн хъӕбул, ис мын хъӕбулы хъӕбултӕ, мӕ хистӕр чызгӕн ис чызг мӕ лӕппу. Ӕмӕ дӕ фӕнды нӕ, уӕддӕр цӕттӕ кӕныс. Уарзын. Цы адӕмы культурӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр? Мӕ чи фӕхъыг уа, иннӕ адӕмы хаттӕй нӕм кӕд исчитӕ кӕсай, фӕлӕ ирон культурӕ ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕй хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕххы цъорыл нӕй. Иннӕтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн охсатӕ фӕжурын бойдонч, фӕлӕ мӕнӕн мӕнӕн тынг сӕнч не гъдӕуттӕ. Хъыгагӕн, цыдӕр ӕгъдӕуттӕ нӕ айрох ис. Мӕ ма фӕхъуыды кӕнын, зӕгъын, тӕхуды фӕстӕмӕ сӕ куы раздахиккам. Ирон культурӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы кафтӕй, зардӕй, гъдауӕй, иууылдӕр. Хуыгаты Сӕрмӕт. Дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хобби ис? Мӕ чызджы сывӕллӕттӕ. Тынг бирӕ рӕстӕг ӕрвитын семӕ, тынг бирӕ сӕ уарзын. Кӕддӕр мӕ фыды мад афтӕ зыдта. Хъӕбулӕй дам хъӕбулы хъӕбул фотджындӕр вӕййы. Мӕ иуыз диссаги мӕн кости хензӕн уигӕнӕн куыд имӕ хен дӕхи хъӕбул мӕзӕн кӕсӕй кӕдӕм. Ну, уый дӕр куы нӕ уорзджынӕ, фӕлӕ. Фӕлӕ уый диссаг у. Уый фӕстӕ та ма мын ис афтӕ ӕппӕлын тыххӕй нӕу, уарзын ма ӕмзӕвгӕтӕ афыссын. Уый мӕ тынг сабыр кӕны, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ. Стӕй ма уарзын дидинджытӕ. Ӕмӕ мӕ фыдӕн, мӕ фыдмӕ ис иу гыццыл ӕфсӕрӕн сахародунгундимӕ. Йӕ дидинджытӕй, уардитӕй байзаг кодтон. Мӕ мӕ фыд афтӕ, нӕ, дам, диссаг. Адӕм, дам, пъамидуртӕ, чъидритӕ, стӕртӕ фӕсозынч. Махмӕ, дам, дидинӕгӕй бахизӕн нал и. Фӕлӕ сылехӕг дӕр тынг рахизын байдам, афтӕ рас-басу кӕнын байдам, ӕмӕ сыл йӕхӕдӕг дӕр фӕцин кӕны. Хӕдӕттӕ уарзын. Дӕхимидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? О, тӕрксинад, то есть вспыльчивость. Тынг вспыльчивый дӕн. Афтӕ виппайды сузын. Исты мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕсӕ. Фӕлӕ мӕ гыццыл куы бауарзой, и фондз минут дӕр мӕ фаг у. Уӕд мын осӕмбойдо. Мӕнӕ куысты дӕр афтӕ вӕййын бойдойын, кӕм нӕ вӕййын бойдо, шӕл дӕр тынг омӕсты уыджынӕн. Фӕлӕ мӕ кӕсодимог смӕсты кӕно. Уый мӕм, зӕгъӕм, фондз минуты фӕстӕдӕр фӕстӕмӕ ӕрбахызти. Фӕлӕ мӕ усы тӕккӕ мӕ хъуымӕ ныууозой мӕхиимӕ. Сӕмӕ хӕуи мо сӕрун, мӕ мӕ сразу авазын байдо, мӕ стӕй куы рбахиза, уӕд мӕ уӕд ыл нал фӕхъуыды кӕнын. Виппайды мын осӕмбойдо. Хуысуан табу хӕймоджат дӕри. Дӕ куыстытӕн дын мотиваци цы дӕтты ӕмӕ дзы ивыл тынгдӕр цӕмӕй исыс ӕхцондзинад? Мотиваци дӕттынц мӕ бинонтӕ. Мӕнӕн мӕ бинонты хсӕн хъармдзинад куы нӕ уа, мӕ уарзондзинад. Уӕд ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ актер у тынг тӕнӕг зӕрдӕйӕ схонын ӕви куыддӕр тынг тъонкъи у ӕмӕ йыл алцыдӕр ӕндавы. Мӕнӕ мын гыццылдӕр иститӕ рынчын кӕнӕг куыддӕр цыдӕр хӕдзары рост нӕ у, уӕд мӕнӕн тынг зын вӕййы кусыс, ӕндӕр гӕнӕн дын нӕй, фӕлӕ мӕнӕ зӕрдӕйы уаг куы нӕ уа, дӕ зӕрдӕйы уаг куыддӕр тар куы уа, уӕд дын нӕ уайы дӕ куыст, нӕ сӕлы. Мӕ бинонтӕ мын дӕттынц уыцы мотиваци, уыдон сты мӕнӕн ӕппӕты фыццаг рӕнхъыл. Стӕй ӕхсондзинад исын, зӕгъӕм, спектакль зрители зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы, мӕнӕ, зӕгъӕм, премьера. Бирӕ йыл фӕкуыстой, фӕфыдӕбон кодтой, цыдӕр дынджы уойы, кӕугӕ дӕр фӕкӕнджа, дӕхи дӕр хӕрыс, мӕ та ногӕй, мӕ та ногӕй. Мӕ дын стӕй ӕмбӕлон аргъ куы скӕны зритель. Мӕ уый цӕмӕй бӕрӕг вӕййы, алчи сценӕмӕ не схизын байдауы, ӕмӕ дын нӕ зӕгъджини цыдӕр хъарм ныхӕстӕ, фӕлӕ сӕ къухӕмзӕгъд ай мын тынг ӕхцондзинад хӕссы. Царды иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Сӕрдӕн. Сӕрды иуыл тынгдӕр аргъ кӕнын сӕрдӕн. Алы райсом дӕр Хуыцаумӕ скувын. Тынг уарзын сӕрд. Мӕйӕн мӕн фӕнды, цӕмӕй сымах дӕр ӕй ӕвзонг куы вӕййы адӕймаг, уӕд ӕй бынтон хорз не мбары, сӕрд сӕй диссаг у мӕ мӕджы раст сӕрын хъӕуы, раст. Мӕ бинонтӕн аргъ кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон сты мӕнӕн ме ппӕты зынаргъдӕр цы мын ис, уый сӕрды. Фӕлӕ афтӕ та ис ма цыдӕртӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр мӕ бинонтӕ. Гастролты цы горӕтты уыдтӕ, уыдонӕй иууыл фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыд? Мӕнӕ иуазы размӕ уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ иуаз, о, иуаз уыдаид. Уыдыстӕм Воронежы. Ӕз ахӕм диссаг никуы федтон. Куы ныччыдыстӕм, уӕд мӕм афтӕ фӕкастис, цыма хом сорт. уыдтӕн, Хомо кӕддӕр уыдтӕн, мӕ джофтӕмӕй никуы уыдтӕн. Изӕры алтезгъудом кӕнӕм, фенӕм дам горӕты рохуыстыстӕм. Мӕ росбос кодтон мӕ зӕгъын. Бынтондӕр мӕ хӕзурмӕ нал фӕндыди. Мӕ Ирыстон тынг бирӕ уарзын. Фӕлӕ мӕ усы тӕккӕ нал фӕндыди, афтӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй ма джоззадаиккам. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ адӕм дӕр уыцы уыцы зӕрдӕхӕлар цӕсгонон, хъӕрмуд цыдӕрхуызон адӕм ис нӕ зонын. Исты-иу сӕ куы бафарстам, мӕнӕ кем мах такума фарстаиккам торговый центртӕ, кӕй хъуыди, кӕй дам Уӕд-иу сӕ куы фарстам, уӕд-иу нын ус мидбылхудгӕйӕ басамыдтой, чидӕртӕ-иу нӕ кӕронмӕ дӕр бакодтой. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Воронежы. Захарова Лина, цы музыкӕйы стиль цӕ дӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ ма нын зӕгъ, чи сты дӕ уарзондӕр зарӕггӕнджытӕ? Ӕз дӕн меломан. Ӕз херын афтӕ зӕгъун, мӕнӕ мӕ уарзондӕр зарӕггӕнджытӕ чидӕртӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕйыл цы мбӕлы, уымӕ хъусын. Смах мӕнӕй тынг мӕ хъӕбултӕй дӕр кӕстӕр стут. Ӕз уарзын Мияги тынг. Мӕ иу гыццыл дӕр нӕ гуырысхо кодтон. Тынг сӕнч мӕ зӕрдӕмӕ ӕз рэпмӕ дӕр байхъусджынӕн, операмӕ дӕр байхъусджынӕн зӕрдӕбынӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ музыка. Гыццылӕй мӕ ӕвӕццӕгӕн зоргӕ мӕхӕдӕг дӕр зорыдтӕн, стӕй мӕ афтӕ бӕлвырд мӕ бон нӕу зӕгъын. Мӕ зӕрдӕйыл цы сӕмбӕлы, уымӕ хъусын. Зӕгъ-ма мын ӕртӕ миниуӕджы, кӕцытӕн аргъ кӕныс иууыл тынгдӕр? Адӕймаг хъуамӕ уа мӕнмӕ гӕсгӕ хӕдӕфсарм, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ намысджын. Хӕусыртӕ миниуӕг мын сты фыццаг бынатыл. Иннӕтӕ ныппорджынӕн цыдӕртӕ, фӕлӕ уыдон адӕймаджы ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уой. Эмма, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ цард нӕхицӕй аразгӕ ӕви хъысмӕтӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕхицӕй фылдӕр хай. Уый тыххӕй ма хъысмӕтӕн гӕнӕн и аивӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъысмӕт удгос цыдӕр куы уаид, уӕд ӕй, чи зоны, йемӕ хылдӕр фӕуаиккам ӕмӕ куыддӕр, фӕлӕ фылдӕр хай нӕхицӕй аразгӕ у. Хъысмӕт йӕхӕдӕг. Нӕхицӕй. Эмма пунктуалон адӕймаг дӕ? Тынг. Ӕгӕр дӕр ма. Ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй мӕнӕ мӕнӕ мӕ тӕрксинод хӕум тынг розыны. Зӕгъӕм мын загътой мӕнӕ хеуал мӕ хеуал сохотыл хъумӕ босай, уӕд ӕз мӕ бон у ӕрдӕг сохот раздӕр босӕун. Мӕ ботджынӕн фӕлтау. Куыстмӕ дӕр офтӕсӕн. Куыстмӕ дӕр босӕуын тынг рогосау. Сагыз райсом раджы босӕуын куыстмӕ ӕнӕуи дӕр. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ сӕй кой кодтон ӕмзӕвгӕтӕ уарзынмӕ мын райсомӕй хуыздӕр сӕ ӕвӕццӕгӕн адӕймаг улӕфт дӕр вӕййы мӕ мӕм уӕд мӕнӕ муза кӕй фӕхонын, чай мӕм хеуӕдӕр сӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, никуы байрӕджы кӕнын нӕдӕр репетицимӕ, нӕдӕр спектакльмӕ. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр домын, цӕмӕй мӕм афтӕ уой иннӕтӕ дӕр. Нӕ уарзын ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Мӕ мӕхимӕ дӕр нӕ бауадздзынӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Дӕ раздӕры цардӕй цы раздӕхис? Мӕ раздӕры цардӕй раздӕхин мӕ сывӕллӕтты фыды. Куы уаид гӕнӕн, хъыгагӕн. Нал ис, фӕлӕ сӕй афтӕ уыди, афтӕ рцыди. Мӕ хӕби раздахин. Алцыдӕр мӕн хорз у, Хуыцау фӕндӕй сывӕллӕттӕ, сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ, бинонтӕ, фыд, хо, фсымӕр, алцыдӕр нын и. Фӕлӕ ӕви ма раздахин, куы уаид гӕнӕн уӕд. Чысылӕй дын цы фӕндон уыдис, уый дын сӕххӕст ис? О, уӕдӕ. Мӕнӕ гыццыл раздӕр куы зыдтон. Закулисный ребенок мӕ хуыдтой. Иу офтӕмаунӕй рожрун шдар спектакль шыдис, мӕ иу хатт нӕ уыди. Бирӕ хӕттыты-иу сын розӕгъӕл дӕн. Ӕниу мӕ фыд сценӕмӕ рохызти мӕ мӕ уым кӕимӕдӕр фӕуыгъта, хӕсут модомыл. Ӕмӕ-иу уыдон дӕр мӕгуыр ин кусджытӕ мӕ кӕй цыдӕр хъӕуы, кӕй мӕнӕ ма мын уый бофтау, хой мӕм рофтау гриммӕ кӕмӕй мӕ ауагътой мӕ. Ӕз роростӕ, мӕ хати спектакль никуы ферохуджин. Шол мӕ уӕрдонно фӕлдӕхт, мӕ фыд хъазыди ӕмӕ Кӕсын кулисоты лӕууын гыццыл мур, фӕлӕ сӕ тынг хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн мыл иу 45 ссыдаид. Мӕ кӕсынмӕ мӕ фыд ус куры. Уый размӕ уыцы спектакль нӕ федтон, нӕуи. Афтӕ ахӕм сценаджы уыди ӕмӕ йын афтӕ чынчон дзаумайы фото кӕй фӕхонынц, уый мӕ фыд мӕ ус ӕз уырдыгӕй иу хъыллист куы ныккӕнин мӕ куы ныккӕнин мӕ фыдӕн зӕгъын уси. Уый фӕстӕ мын ӕй жургӕ дӕр кодтой, фӕлӕ ӕз мӕхӕг тынг мӕхи зӕххытыл мӕ куы ниттӕмӕ. Сценамӕ ролыхтӕмӕ, ом то спектакль шӕмӕ мӕ фыд шочорыстоит мофта, мӕ мӕ нофта систо, ин кӕй оскумӕвдон, шӕмӕ мӕ нофта сисо мӕ кулисоты поппа hogy tudom, кӕй зӕгъӕл сывӕллон у. Охӕм диссаг. Мӕ дордта рохъоздыс. Ӕмӕ царды ма дын исты хъуыддаг баззадис, кӕцы нымӕ сӕххӕст кодтай? Бирӕ цыдӕртӕ вӕййын бойда, одимог ӕхсӕ зӕгъын бойда, уый дӕр ма хевӕд куы сорыстой кӕнӕ куыддӕр, фӕлӕ афтӕ иугъӕдон иу цыдӕрӕй куы сисон, иу куыдӕй схонон, сорд мӕ сорд куыд росордтӕн, уымӕ гӕсгӕ. Уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз дӕн тынг амондджын адӕймаг. Ис мын хъӕбултӕ ноджыдӕр ма зӕгъон, мадӕмон дӕр сылгоймагӕн, мадӕн уымӕй диссагдӕр ма цы хъуамӕ уа. Ӕрмӕстдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй мын уый нӕниз ӕмӕ мын даргъ уӕрӕх сӕуой. Хӕуиу мӕнӕн ме ппӕт стырдӕр сылгоймагы нысаниуӕг сӕрды у сывӕллӕттӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ницы фӕсмон кӕнын мӕ сӕрды. Алчидӕр мын сыххӕсти. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Тынг бирӕ уарзын иуылдӕр. Иу хатт ма зӕгъон, мӕ зӕрдӕ афтӕ рухс кӕны, мӕнӕ уынгы дӕр куы фӕсайсӕн куыстӕй кӕнӕ куыстмӕ. Ӕз ӕндӕр никуыдӕм тысӕн, афтӕ хӕуиумӕ. Куыстӕй хӕзормӕ, хӕзорӕй куыстмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ кӕдмӕ ӕрбахонын, кӕд уырдӕм дӕр ӕрбауайын телевидениемӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй уот фыццаджыдӕр уӕ ныййарджыты фӕндиаг. Фӕндид мӕ, цӕмӕй уӕ Ирыстон тынг уарзат. Кӕмфӕнды куы уат, сӕрд уӕ кӕдӕмфӕнды куы аппара ахуыры фӕдыл, сӕрд диссаг у мӕ, чи зоны, чидӕр кӕдӕмдӕр ассӕуа, уӕддӕр алы хатт дӕр уӕ зӕрдӕйы мӕ уӕ удты дарут уӕ гыццыл Ирыстон. Уый тыххӕй мӕ нӕ йӕ зонын, адӕймагы мидӕг уый куы нӕ уа, йӕ нацимӕ, йӕ кӕм райгуырди, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ус адӕймаг йӕхи фесафы. Вӕййы афтӕ, мӕнӕ уырыстӕм иттӕм кусӕм бойдончы фӕсарӕнтӕм, уӕд иронау журын дӕр нал зонын бойдончы. Мӕ мын уый тынг зын у, мӕнӕн, зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ сывӕллӕттӕ бынтон ӕз афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, ӕз мӕхӕдӕг дӕр хатджы журын кӕмдӕр, уӕддӕр афтӕ рауади мӕ уырыссаг ныхӕстӕ дӕр зӕгъын байдауын, иронау куы фӕжурын. Фӕлӕ мӕн фӕндид, цӕмӕй сымах уарзат уӕ уе взаг, уӕ наци, уӕ адӕмы, уӕ Ирыстон ӕмӕ ма ноджы мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй цыдӕриддӕр уын фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ и, уӕ дзӕбӕх зӕрдыл куы вӕййут, афтӕ нӕ иуӕй худынимог мӕсты вӕййы мӕстыдӕртӕ, уӕд нӕ, фӕлӕ мӕнӕ мӕнӕ сагӕй уыд мечты, желания, уыдон-иу мын сӕххӕст уӕ толыход дӕр уӕхи фӕндиаг. Ӕмӕ ма иу цыдӕр, уый дӕр мын тынг у вазыгджын, уӕ ныййарджыты хъахъхъӕнут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзгӕ сӕ кӕнут, фӕлӕ сын сӕ зӕрдӕхудты ма сӕут. Хӕудӕттӕ. Уӕд алчидӕр уыди мӕмӕ гӕсгӕ амондджын. Ныййарджытӕ дӕр, хъӕбултӕ дӕр, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ куы ссарой, уӕд уымӕй хуыздӕр сси. Стыр бузныг. Эмма, дӕ хъуыдытӕ Алыхатт хуызӕн жоппытӕ раттыд. Нӕ, кӕм хъӕуы, уым хо, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр рухсыди хорз. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, рӕстӕг кӕй ссардтай. Бузныг сымахӕн дӕр ноджыдӕр. Мӕ зӕрдӕ мын зӕгъы, цӕмӕй уын ноджы бирӕ хорз проекттӕ уа ӕмӕ ноджыдӕр ма нӕ фӕсивӕд сӕ бинонты Ирыстоны сомбоны сты ӕмӕ сын Хуыцау даргъ уӕрӕх фӕндаг раттӕд. Лӕппутӕ, хъуыдытӕ ма мын радзурут фембӕлды тыххӕй. Ӕмӕ жоппытӕ мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдысты. Йӕ сӕрд, йӕ актеры куыст бирӕ интересный моменттӕ уыдис. Йӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ ӕхсӕн дӕр тынг фӕцыдис. Афтӕ зӕгъгӕ, бирӕ чидӕртӕ нӕ хъуыды кӕнынц, актеры профессор тынг ӕнцон у. Фӕлӕ сӕхицӕн куы бафӕрсай, сӕхи репетицитӕм куы бакӕсай, уӕд дӕхӕдӕджы куы участвовать кӕнай, уӕд разынджын ис, зын кӕй у. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ хорз ролтӕ.